Mae'n pregethu y bore yma ar ddwy adnod sydd i'w gweld yn benod a ddarllenes i ar ddechrau'r cwrdd. Cyntaf brenhinoedd adnod 10, penod 18, adnodau 17 ac 18. Pan welodd Ahab ef, dywedodd wrtho, ai ti sydd yna, gythryblwr Israel. Atebodd yn dau, nid my fi sydd wedi cythryblu Israel, ond tydi ath deulu, trwy wrthod gorchmynion yr arglwydd a dilyn y Baalem. Am thema y bore yma, pwy sy'n cythryblu Israel? Pwy sy'n cythryblu Israel? Cwestiwn gan Ahab, y brenin weithaf. Hynny yw, y brenin mwyaf aniwiol gafodd Israel. I gwestiwn ac ateb Elias. Elias, un o'r proffwydi mwyaf a welodd Israel. Maen nhw'n cwrdd a'i gilydd am y tro cyntaf am 2 mlynedd. Mae yna 2 mlynedd o sychder trwm wedi bod yn y wlad. A dyma gyfarchiad, os allwn ni alw yn gyfarchiad, dyma gyfarchiad Ahab i Elias. Y cwestiwn yma sy'n gyheddiad mewn gwirionedd. Ai ti sydd yna? Gythryblwr Israel. Mae rai ohonon ni yn gwybod y geiriau yn well yn Saesneg oherwydd yr oratorio Elijah. Art thou he that troubleth Israel. Ti sy'n cythryblu Israel. Cythryblu, blino, trwblu, trallodi, trafferthu, cynhyrfu. Yn Saesneg, to trouble, to cause distress, disturb. Ti yw'r drwg, Elias. Ti yw'r un sydd yn achosi'r holl ddrwg yn Israel ar hyn o bryd. Ti yw'r un sy'n broblem. Ti sy'n achosi yr holl broblemau, Elias. Yna mae Elias yn ateb. Nid fi. Nid fi sy'n cythryblu Israel. Ond ti, Ahab, ath deulu. 2 farn. 2 farn. 2 gyheddiad. Hollol croes. Hollol gwrthgyferbyniol i'w gilydd. Roedd un yn hollol anghywir, ac roedd y llall yn gwbl gywir yn ei ddyfarniad. Roedd y ddau yn gytun yn hyn wrth gwrs, bod rhywbeth yn cythryblu Israel. Roedd rhywbeth yn bod. Doedd pethau ddim yn iawn. Roedd na rhywbeth yn blino, yn trwblu, yn achosi trallod yn Israel. Roedd na sychder yn Israel. Doedd dim dŵr. A pan does dim dŵr, mae pawb yn dioddef. Roedd yr holl wlad wedi I dwyn i'w gliniau. Roedd y bobl ar chwal, dyn nhw ddim yn gwybod ble I droi. Roedd na rhywbeth yn cythryblu
y wlad. Yn yna hefyd yng Nghymru ac yn y gorllewin y bore yma, mae yna rhywbeth yn ein cythryblu ni hefyd. Mae yna drallod. Mae yna rhywbeth yn ein trwblu ni. Os eisiau amser yna i dreulio ar hyn, i argyhoeddi unrhyw un o hyn, mae yna broblem mawr yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. Rydyn ni'n cael ein dwyn i'n gliniau. Mae'r bobl, a'r chwal, mae'n adlodi. Mae'n adlodi cymdeithasol yn ein gwlad ni. Mae'n adlodi moesol yn ein gwlad ni. Mae'n adlodi ysbrydol yn ein gwlad. Mae cymdeithas yn torri lan. Mae hyd yn oed pobl sydd ddim yn mynd i'r gwrdd yn gorfod cydnabod hynny ar hyn o bryd. Mae yna sychder yn ein gwlad ni. Sychder nid am ddŵr, ond am gyfiawnder ac am degwch, am ddiogelwch, am onestrwydd, am barch. Mae'r pethau hyn yn bryn, fel oedd dŵr yn bryn yn amser Elias a Gahab. Mae'r pethau hyn fi unwaith fel afonydd pwerus yn llifo yn ein gwlad ni. Erbyn hyn, maen nhw fel rhyw nentydd bach sydd yn sychu. A gallwn ni fynd ymhellach na hynny y bore yma. Yn yr eglwys, yn Israel, mae yna gythryblu. Eto, ble ni'n dechrau ar hyn? Mae trallod wedi bod yn yr eglwys yng Nghymru ers sawl blwyddyn nawr. Mae'r eglwys hithau wedi ei dwyn i'w gliniau. Y gyd sydd rhaid i ni wneud yw edrych o gwmpas y bore yma. Mae'r eglwys ar chwâl. Does dim gweledigaeth amlwg eglur yn unman. Mae yna, fel dywed Amos y proffwyd, sychder yn ein tir. Nid am anewin, nid am fwyd a diod, ond am air Duw. Ein ni'n ddyffryn sydd yn llawn esgyrn sychion a gwath. Mae pethau'n mynd. Pwy sy'n cythryblu Israel? Gadewch i ni edrych ar y ddau ateb gyda'n gilydd, geiriau y ddau Ahab a geiriau Elias. Gyntaf geiriau Ahab. Ai ti sydd yna, gythryblwr Israel. Dyma farn clir y brenin. Dyma'i gredau, dyma'i argyhoeddiad. Elias, fe sydd ar fai. Fe yw'r drwg. Fe yw'r achos bod pethau fel maen. Fe yw cythryblwr Israel. Mae'r gair hyn, cythryblwr, yn cael ei ddefnyddio mewn hanesyn arall yn yr Hen Testament. Falle chi'n cofio'r hanesyn hyn, a atgoffa chi ohono fe nôl yn llyfr Joshua. Joshua 7, os ych chi moyn darllen nes ymlaen. Rydyn ni'n cael yr hanes fyna am yr Israeliaid oedd wedi newydd goncro Jericho. Ni gyd yn cofio'r hanes yna. Oedden nhw wedi concro Jericho mewn modd ysgubol a ryfeddol. Ac ar ôl hynny, maen nhw'n amosod ar ddinas llai o'r enw Ai.
Ond maw syndod a siom, maen nhw'n methu. A mae yna bobl yn cael eu lladd. A mae Joshua yn mynd at yr arglwydd, yn cwyno wrth yr arglwydd, ac mae'r arglwydd yn dweud wrtho fe, beth ti'n neud yn cwyno? Mae hyn oherwydd fod rhywun yn y gwersyll wedi gwneud yr hyn oedd yn waharddedig, wedi cymryd o'r diodfryd, wedi cymryd rhan o'r ysbail nad oedden nhw fod. Dyw wedi gorchymyn, peidiwch a chyffwrdd ar ysbail. Mae hwnna i fi, ond roedd un wedi torri'r gorchymyn, cymryd o'r diodfryd, wedi cymryd o'r ysbail. A mae Joshua yn mynd ati i ffeindio pwy oedd ar fai, a mae'n ffeindio y dyn yma, Achan. Ac mae Joshua yn dweud wrth Achan, oherwydd i ti gymryd, am i ti ein cythryblu ni. Duw fydd yn dy gythryblu di y dydd hwn. Roedd Duw yn flin gyda'r bobl, yn ddig gyda'r bobl. A mae Joshua yn dweud wrth Achan, ti yw'r cythryblwr. Y gair yma mae Ahab yn defnyddio. Achan oedd y trafferth yn Israel. A dyma mae Ahab yn cyhuddo Elias o fod. Elias yw'r Achan yn y gwersyll. Ti yw'r un sydd yn dod ar holl drallod yma i ni. Ti yw'r cythryblwr. Nawr, efallai ydych chi'n synnu at eiriau Ahab. Neu yn ei di ystyru nhw. Chi'n bod yn mynd dros nhw'n eitha ysgafn. Wel, mae'n amlwg i fod yn anghywir. I ni'n gwybod mae Elias yw'r arwr. I ni'n gwybod y stori. Ond nid stori yw e, hanes yw e. A dylwch mlaen am chydig. Oherwydd doedd Ahab ddim yn gweld i fel yna. Doedd e ddim yn gweld Elias fel yr arwr. Ahab ddim jyst yn dweud y geiriau hyn, mae'n credu'r geiriau hyn. Ddim fel plentyn bach sydd jyst yn dweud rhywbeth, ond mae'r plentyn bach yn ei galon yn gwybod mae ddim yn dweud y gwir. Fel yna mae hi gyda Ahab. Mae hi'n credu hyn. Mae'n argoeddedig. Mae Elias sydd ar fai. Elias yw'r cythryblwr. Elias yw'r broblem. Fe sydd ar fai am yr holl drallodion. Ac mae'n rhaid i ni ofyn y cwestiwn, a oedd pwynt gyda ge? Elias oedd wedi cyhoeddi'r sychder. Pennod 17, adnod 1. Dywedodd Elias y thesbiad o Thisbe yn Gilead wrth Ahab, cynwired a bod yr arglwydd Dduw Israel yn fyw, hwn yr wyf fi yn ei wasanaethu, ni bydd na gwlith, na glaw o blynyddoedd hyn, yn ôl fy ngair i. Elias oedd wedi gweddio y byddai'r sychder yn dod. Roedd Ahab yn cysau'r dyn. Fel yr oedd yn cysau Mechea. Chi'n cofio hwnnw? Mae chi darllen amdano fe nes ymlaen yn mywyd Ahab. Y proffwyd yna a ddaeth pan ddaeth Brenin Jehoshaphat o'r de i ymladd gyda Ahab yn erbyn Ramoth Gilead. A mae Jehoshaphat yn gofyn, ydyn ni'n gallu cael bach o arweiniad cyn bod ni'n mynd i'r frwydr? Ydyn ni'n gallu cael proffwyd? Mae digon o proffwyd i gen i. A mae'r 400 o proffwyd i gau yma yn dod. A mae Jehoshaphat yn gwrando. Mae'n dweud, ar ôl gwrando ar yr holl proffwyd i hyn, ond nid oes un arall i'r arglwydd.
A mae Ahab yn dweud y geiriau yna yn dyfe. Mae yna i, Mechea. O mae e'n atgas gennyf. Dyna eiriau. I can't stand the man. Mae'n atgas gennyf oherwydd nid da mae'n cyhoeddi, ond drwg. Fel yr oedd Ahab yn cysau Naboth dduwiol hefyd, oedd yn gwrthod roi i wynllan, oedd yn etifeddiaeth gan dduw iddo fe. Rhain, chi'n gweld, a'i tebyg, oedd y drwg yn y wlad yn ôl Ahab. Rhain a'i hathrawiaeth, a'i pregethu, a'i gweddiau, petai ni ond yn gallu cael gwared arnyn nhw. Ffrindiau, mae barn a chred Ahab yn fyw iawn yn ein gwlad ni. Dyma yw barn y byd. Dyma farn ac argyhoeddiad pawb y sydd tu fas i yr arglwydd Iesu Grist. Dyma fi'r sefyllfa erioed. Chi'n cofio taith y Pereren. Mae'r ddoi Pereren yn dod i le o'r enw Ffair Gwagedd y Byd. A maen nhw'n cerdded trwy Cristion a ffyddlon. A maen nhw'n cerdded trwy, dyn nhw ddim yn achosi unrhyw drafferth, i ddweud y gwir, dyn nhw ddim yn cymryd fawr o sylw. A dyna tyma bach o'r broblem, achos mae pobl Ffair Gwagedd yn chwerthin arnyn nhw ar y dechrau. Ond wedyn nhw, maen nhw dal yn cerdded trwy, a maen nhw'n trio dal nhw i ddod at i ffair nhw ac i wario. A does dim ddiddordeb gyda Cristion a ffyddlon. A maen nhw'n dal nhw. A maen nhw'n taflu nhw'n y jail. A maen nhw hyd yn oed mynd nhw i'r llys. A beth yw'r cyhyddiad? Mae'r rhain yn cythryblu yn dinas. A nhw ddim wedi gwneud dim byd. Ond bod yn heddychlon. Yna, mae'n atgoffa ni am Paul pan oedd a'i ffrindiau yn Philippi. Paul a Silas, Acta 1:6. Rwy'n peth. Dyna'r union gyhyddiad yn ei erbyn. Mae'n yn cythryblu ein dinas. Ac yn Thessalonica, yr un peth. Mae'r dynion hyn yn achosi gynnwrf. A dyma'r cyhyddiad yn erbyn yr holl broffwydi yn yr Hen Testament. Amos, Jeremiah, yr un peth geson nhw. A lawr trwy'r canrifoedd, yr un yw barn y byd. A'r bobl ddew. Pwy oedd y drwg yn y ganrif gyntaf? O dan Cesar, y Cristnogion, mi eisiau dal nhw, taflu nhw'r llewod. Nhw sydd yn achosi problemau. Pwy oedd yn cythryblu ar ddiwedd yr oesoedd canol? Wel, y Protestaniaid, y diwygwyr yna. Oedd am argraffu'r Beibl. Oedd am pregethu'r Beibl yn iaith y bobl. Mae angen i dal nhw, mae angen i lladd nhw, mae angen i llosgu nhw. Pobl fel William Tyndale a John Penry a Latimer Ridley. Sy'n cael gwared yn nhw. Nhw sy'n cythryblu yn gwlad ni. Gyda'n byd ni heddi, ffrindiau. Yr un yw hi. Yng ngwledydd fel Gogledd Corea. Os ych chi'n Gristion. Sudan. Pakistan. Nhw yw'r drwg. Nhw yw'r pla. Nhw sy'n eisiau gael gwared arno fe. Ond yn ein gwlad ni, heddi, a Phrydain fawr. Mae'r un yn wir. Pwy yw'r rhai sydd yn cael ei gweld fel yr rhai sy'n dal ni nôl rhag ddatblygu, rhag cynnydd. Pwy yw'r rhai mae'n rhaid i tawelu nhw? Wel, y Cristnogion,
dogmataidd, puritanaidd, anoddefgar, eithafol yma. Drylliwn ei rwymau, a thaflwn ei reffynau o ddiwrthym. Dyn ni ddim am i'r dyn yma lywodraethu arno ni. Dyn ni ddim moyn eich diw chi. Dyn ni ddim moyn eich llyfr chi. Dyn ni ddim moyn eich deddfau hen ffasiwn chi. Ac felly mae pobl sydd yn pregethu ar y stryd yn gorfod cael eu cymryd i ffwrdd. Ac mae nyrsys neu doctoriaid sydd yn gweddio gyda'i cleifion sydd yn gofyn iddyn nhw wneud yn colli gwaith am wneud y fath beth. A mae gwleidyddion sy'n siarad o blaid priodas rhwng gŵr a gwraig. Yn bendant yn mynd i golli gwaith a gorfod ffindo swydd arall. Ac yn y blaen. Ac yn y blaen. Roedd Ahab yn ddall. Elias oedd ar fai. Elias, fe oedd y proffwyd. Fe oedd yn dod ar gael Duw ato fe. Mae ddall. Dallineb ysbrydol. Mae'r byd yn ddall. Mae'r byd yn wallgo. Ond cyn gadael hyn, mae eisiau fi ddweud hyn. Mae'r un peth yn wir yn yr eglwys. Pwy sy'n cythryblu yn Israel yn yr eglwys? Mae rai yn dweud yr un peth ar byd. Y broblem yw rai sy'n credu'r Beibl. Y ffundamentalwyr hyn, y llythrenolwyr hyn, y rai sy'n pregethu'r hen athrawiaethau Victorianaidd yma. Rhain sy'n cythryblu. Rhain sy'n dal ni nôl. Rhain sy'n bla ar yr eglwys. Medda Iesu Grist. Gwyn eich byd pan eich cysao dynion a phan eich didolant o ddiwrthynt ac eich gwaradwyddant ac y bwriant eich enw allan megis drwg mwyn mab y dyn. Gwau chwi pan ddywedo pob dyn yn dda amdanoch. Canis felly y gwnaeth ei tadau hwynt i'r gau broffwydi. Eisiau fi symud ymlaen yn ail, yn edrych bod yn gynt, ar geiriau Elias. Nid i edrych ar geiriau Ahab, nawr geiriau Elias, adnod 18. Nid mae fi sydd wedi cythryblu Israel, ond tydi a deulu, trwy wrthod gorchmynion yr arglwydd a dilyn y Baalim. Dim fi sydd ar fai Ahab, ond ti, a deulu. Yndi, ti sydd yn cythryblu Israel. Cyn edrych ar y geiriau yna. Eisiau gwneud hyn, eisiau dweud hyn, ffrindiau. Gallwch chi ddadlau yn gywir fo'n ateb arall i'r cwestiwn pwy oedd yn cythryblu Israel. Chi'n gallu dweud pwy? Beth yw'r ateb arall, cywir? Pwy oedd yn cythryblu Israel? Wel, Duw. Duw oedd yn cythryblu Israel. Duw ei hun. Duw oedd yn ei trwblu. Fe oedd wedi dod ar sychder yn dyfed. Fe oedd wedi yla Elias at Ahab. Duw sy'n reoli. Fe sy'n trefnu, ni wedi dweud hynny llawer dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Ac eto mae'n syndod. Faint sy'n pallu wynebu hyn. Duw sy'n codi cenhedloedd. Duw sydd yn gostwng cenhedloedd hefyd. Duw sydd yn codi brenhinoedd. Duw sydd yn darostwng
brenhinoedd hefyd. Fe sy'n danfon y glaw, fe sy'n danfon yr haul hefyd, fe sydd yn danfon sychder, fe sydd yn danfon plai hefyd. Fe hefyd yn yr eglwys, Duw sydd yn bendithiol, a fe hefyd sydd yn tynnu bendith yn ôl. Ond mor wir yw hynny, mae rhaid ychwanegu hyn. Dewch yn astyd arna, mae'n bod yn glir. Mae Duw yn cythryblu Israel oherwydd rhywbeth. Roedd yna achos pam roedd Duw yn cythryblu. Fel mae yna achos pam mae Duw yn cythryblu ni heddi. Yn y wlad ac yn yr eglwys. Mae yna achos am hynny. A mae hynny'n dod yn un ôl at y testyn. Nid fi meddwl eis. Ond ti, Ahab. Ti yw'r cythryblwr. Ti yw'r achan yn y gwersyll. Dy fywyd i. Dy ymddygiad i. Y ffordd i ti'n byw. Fel oedd Nathan yn dweud wrth Dafydd, ti wedi. Ti wedi. Dy bechod di. A dyma'r reswm. Dyma'r achos. Pechod. Pechod. Pechod y brenin a'i deulu a'r wlad. Dyma sy'n cythryblu gwlad, ffrindiau. Pechod. Cyfiawnder a ddyrchafau genedl. Ond pechod sy'n gywilydd pobloedd. Nid i dweud hyn o'r blad. Nid y feirws yw'r broblem yn ein gwlad. Nid yr economi yw'r broblem yn ein gwlad. Nid tlodi, nid iliaeth. Nid cynnesu byd eang. Nid ein gwleidyddion fel y cyfryw. Pechod yw'r broblem yn ein gwlad. Dyma'r ddamnedigaeth, medda'r arglwydd, ddyfod o goleuni i'r byd a chari o ddynion y tywyllwch yn hytrach na'r goleuni. Beth yw pechod? Mae fan hyn. Tiddi a deulu drwy wrthod gorchmynion yr arglwydd a dilyn y balyn. Gwrthod gorchmynion yr arglwydd. Dyna ni, dyna beth yw pechod. Cofia y dydd Sabath yw sancteiddio. Na, os dim angen hynny ni. Yn ni well na hynny nawr. Ni'n gwybod yw'n well. Ni'n gallu gwneud beth ni'n dewis ar y si. Anrhydeddad y dad, dy fam ath dad. Mae'r ystym parch. Ad neb. Na ladd. Wel, ni'n gwybod am y ffigurau am llofryddiaeth yn ein gwlad ni, mae'n frywychus. Naw, dineb. Medd Duw. Y gorchmynion, naw, dineb. Mae'n iawn nawr hyd yn oed i bobl yn y llywodraeth. Y rai sydd yn arwain ni. Mae'n iawn iddyn nhw o dinebu. A chario ymlaen. Dio ddim busnes i neb arall. Pechod. Na ddw gan dystiolaeth yn erbyn dy gymydog. Dweud y gwir. Os unrhyw un yn dweud y gwir y dyddiau yma. Dyma ni, ffrindiau. Dyma'r gorllewin yn yr unfed ganrif ar 20.
Gallwn ni bara i fyw fel hyn i chi'n gweld? Gwrthod gorchmynion Duw, heb ganlyniadau. A fydd Duw yn para i'n bendithio ni, os i ni'n parhau i wrthod i orchmynion Mae Duw yn amneddgar, ydy. Mae Duw yn oddefgar, ydy. Ond, mae yna bwynt yn dod lle mae Duw yn dweud digon. Mae'r Beibl yn dweud, nid o'i fodd y mae'n blino plant dynion. Gwir? Ond mae'r Beibl yn dysgu hefyd. Mae yna bwynt yn dod lle mae yn blino plant dynion. Os ydynt yn parhau i wrthod ei orchmynion. Mae'r Beibl yn dweud y bydd ein pechodau yn siŵr o'n goddi weddyd, dal ni fyny. Mae'r Beibl yn dweud a heio i'r gwynt, a fed corwynt. Mae'r Beibl yn dweud, beth bynnag a heio di, hynny hefyd, a fed i fe. Ac yn yr eglwys, ffrindiau, pwy sy'n cythryblu Israel? Pwy sydd yn cythryblu yn yr eglwys? Wel, fi'n mynd i ddweud, nid ni sydd yn pregethu gair Duw yn onest, yn pregethu'r athrywieithau clir hyn, sy'n cael ei dysgu mor amlwg ar dudalennau y Beibl. Nid ni sydd yn cythryblu, ond yr eini sydd yn gwrthod gair Duw a'i orchmynion yn gwrthod i ddeddfau yn gwrthod i efengyl yn gwrthod i fab yn gwrthod i aberth iawnol ar y groes, yn gwrthod i atgyfodiad o'r meirw. Rheini sydd yn cythryblu Israel. Nhw sydd wedi dod â barn Duw arna ni. A dyna pam mae'n capelu ni mor wael ac mewn cymaint o drallod. Wel, cyn cwbla, beth sy'n rhaid i ni wneud? Fel gwledydd, fel gwlad, fel eglwys, fel pobl. Yr un o'r ateb. Rhaid i farhau. Mae'n rhaid i ni droi. Mae'n rhaid i ni ymostwng o flaen Duw. Mae Duw yn gwrthwynebu'r beichion, ond yn roddi gras i'r rhai gostyngedig. Ymddarostyngwch gan hynny Dduw. Gwrthwynebwch ddiafol, ac i fe a ffi oddi wrthych. Nesewch at Dduw, ac i fe a nesadwch wy. Glanhewch eich dwylo, chwi bechaduriaid, a ffurwch eich calonau, chwi ar meddwl dau ddyblyg. Ymofidiwch a galerwch, ac wylwch, troer eich chwerthin chwi yn alar, ach llawenydd yn dristwch. Ymddarostyngwch ger bron yr arglwydd, ac e fe ach derchafa chwi. Cyn cwbla. Mae'n rhaid i fi ofyn un cwestiwn i ni yn fwy personol. A fi'n gofyn i fi, fel fi'n gofyn i chi, y cwestiwn hyn. Ai achan wyt ti? Ai achan ydw i fi? A ydw i yn gythryblwr yn Israel? Ydy Duw yn cythryblu fel gwlad, fel eglwys, oherwydd y mechod i? Gallwn ni ddweud fel Elias yn onest, nid fi sydd yn cythryblu Israel, dim fi. Oedd Elias yn gallu dweud hynny, a'i law ar ei galon. Dyw hyn ddim achos fi. Ydyn ni'n gallu dweud yr un peth? Ydyn ni'n gallu dweud a mae'n heglwys ni? Nonwch chi gwestiwn.
i ni. Ydy Duw yn ein cythryblu ni fel eglwys? Oherwydd rydyn ni yn cythryblu. Oherwydd ni yw'r achan, fi yw'r achan. Oherwydd fy mhechod i. A byddwch chi'n dweud, wel, ni gyd yn bechaduriaid. Wel, ydyn. I ni gyd yn bechaduriaid, cytuno 100%. Ond chi'n gweld mae yna wahaniaeth rhwng bod yn bechadur sydd yn cyffesu pechod, sydd yn mynd â'r peth at Dduw. Cyffesu yn aml. Hyd yn oed os wedi cwmpo ganwaith i'r un bain, chi wedi cyffesu mae yna wahaniaeth rhwng hynny a bod yn gythryblwr. Hynny yw yn rhywun sydd yn pechu, ond heb i gyffesu. Mae'n dal fel hyn, yn ei galon e. Mae'n cofleidio'r pechod. Mae'n hoffi'r pechod. Heb i gyffesu. Dyw yn gwared ni, rhag bod yn achan yn y gwersyll. Na fyddwch fel march neu fil heb ddeall. Yr hwn mae'n rhaid atal ei un ag enfa ac affrwy rhag ei ddynasau adat. Bydded ni gyd bod yn bobl sydd yn chwilio yn hynny. Bydded ni bod yn bobl sydd yn dilyn cyngor y salmydd. Cysenwch y mab. Panen yno ei lyd, ond ychydig. Bod ni'n mynd at yr arglwydd Iesu Grist. Cyffesu ein pechod, gan derbyn o ddeiant ganddo fe. Er mwyn i enw amen. 581 i orffen. 581.